o te whātalo whātu I le nei tai au fou I le malei fua mai o le mamalu whamatai fia o le ngānu e ngā wau le lalulangi atoa ia ai mai se fo'i ia se o tātua tunu pele o Samoa pe a whai o tō mau mai le nei ana leo I le nei tai au e tātou ke le whiangai ma le tātou leo tai au o te fia whaitawina se mau e te talalo I ai le tātou whawhiro inga. Se a se mea o te tau I atuai I a Iova o na olonanga le lei. O te awae le ipo le olatanga ma o wala a watu I le suafa o Iova. O le fesili na fesili ai tā vita I ate I alama ona o le alofa o le atua e le mafuatia. Se a se mea o te tau I atuai lo nanga le lei. Fai mai le fai upo skutoru o te awae le ipo o le olatanga ma o wana a watu I le suafa o Iova. E whapenale nei tai au I le malefua mai o le nupele o le atua ia ai mai se foi se o tātou o tunu o Samoa I le alofa maleanga le lei o le atua o lea ua tātou wala whai mai ai le file mū maleanga le lei o le atua I le nei tai au fau ia o nā fia lea o te whawhilo I whakitoa lava I le suafa manu malo I Yesu Keriso lo tātou whaola whatalofa whakitoa lava I lana au auna ia Pastala I moana wiri papu ma le ainga ma le no whaalo ia whapena fo'i I le sui o komiti au au I le sunga I le te woloa ma le ainga ma le no whaalo ia whapena fo'i le whaileu tusi ia le whaletua ma le no whaalo e whapitoa le whawhilo inga le nei tai au I taitai o matanga luenga e fia le lalolangi atoa o lato whaletua ia ai mai se foi o ta malo lo manu malo na lue nga Samoa I so se tu manu o le laronangi ia ai mai se o le au fai nga lue nga tofi le atua I so se fata fai taulanga I so se to vini o lo fa fale le malu ai to e ina ma ti akono I li ma tamaitai ia se o lava I le au talabo I alo mo fanau fi le tai au ta to te ave vi inga I le atua ona olona alofa o le o toi whangua I tātou le nei tai au fou ai tātou ke le sanga I atu I wheau mga luenga e manatu le nei tai au ai tātou ke le whalongo I le mau le leo tai au o le au taita ia le tātou leo tai au e ana I le tātou tatano no mātou tamae o lo ofio I le langi ai mātou te le I usua I atu I wheau matiu te o le nei aso e ao no mātou mua I sa ili I a te oe le atua o le amio tonu le atua alofa le atua mamana ina ia wha malu o ao yo mātou lunga a o mātou whenga iai matiu te whai o le nei aso lo whangia le li ie a o mātou sauni e whalongo I lau o fio mai ala I le mau o le nei tai au a fio mai a ngangapa ia ta I to oluaina I mātou ia ave male manino o le wheau e le ngata I to tono lau e kalesia a o Samoa o lo o mawhai o na mau o mai le nei whasara launa whatasi mai oe le atua whaauina lau au au nei le nei tai au I lo kumu mai atu mau atua I pea I a te oe lo I inga le atua nei maso malava se o le whaavavau lava amene o le mau autu o le tātou leo tai au o lo mau e le tusi o Ezekielu 2:10 a o na whai upo 10 ma le lua whai mai le whaitawina o le Ezekielu o 2:10 lua na o awatu fo I a te I la tongo usapati e whai ma whailonga I a te au ma I la tongo ia lato I loa ai o au o Yehova le whaapa ia ina I lato e leo se mau e fou I lau whafonga le nei mau wa whea whaafia e leo whainga gwena ai ona o le mau e patino I ai le tai au le nei e pe ona whaautu I nai le leo tai au
o le sapati, o le atufitu, o le whainonga, o le sapati, o le whainonga le atua. E whapenana le mau le tai au nei, wa si tia mai i le tātou leo tai au. Whaimai foi o posi furulua, na o abatu fo i a te i la tou o usapati. E whai ma whainonga i a te au ma i la tou. I a la tou loa i o au o iowa, le whapaiaina i la tou. E iai mea tā ua i le maulea. E toi whamanatu a tili mai ai i tātou. E tā ua i le atua lona sapati. E tele taimi tātou te whalongo ai o tā ua le upu lea sapati, sapati, sapati. Ai o le fesili, o le ale me tā ua le sapati. O le ale aso tonu e pa u i ai le sapati. Ai whaitau le esoto i luas fulu fai upe vana. O le upu a le atua la vaia. Whai mai. O aso e ono e whai ai ngā ruenga umalama. A o le aso fitu. O le sapati lea ia Yehova loa tua. O le aso fitu. O le sapati ia Yehova loa tua. E manino o le upu o le atua, e le o se aso mua se sapati. E le o se aso mua o se aso plona tolu. E le o se aso lona fa, e le o se aso lona lima. A o le aso lona fitu. Ma fuana na ia manino o le feau o le atua, o le upu sapati, po le winga, po o aso e fasino iai le sapati, o le aso fitu o le vai aso. Aso fitu o le vai aso. Peitai, wa tele na wafao ngai e nisi o se o tātou atunu le upu le asapati i le urua i aso po le aso mua le vai aso. E tau e le tua le aso mua po le aso sa. O le aso mua po le urua i aso. E le o se sapati. O le sapati, o le aso fitu o le vai aso. Le fai mai ai le upu, ale au na le upu o le atua i nei, na fai atu ia Ezekielu, na ou abatu foi ia i latou o sapati, e fai ma fai longa ia te au ma i latou i loa ai, o au o Yehova le whapa iaina i latou. O le fesili la, o ana whea na o mai ai e le atua le sapati, o le sapati. E le whapea na watoa au mai lunga o le maunga o orepa. E lei whapea whato atu sia i lunga le maunga horepa o inana mafua mai le sapati e le ai. O le sapati, mai lava i e tēnei le whawhanga le atua i le kedese mata upo e lua ina ua uma na wha uma e le atua na na whawhanga i laulangi i mea uma na i whaia. O na whaatuina le atua le whai upo e lua o le sapati. O le sapati na ia malolo ai. O le ato fitu i ngā ruenga umana tātou whai. O na ia whaamanuia lea i le ato fitu ma whaasaina ma ia maroro ai. Na whatu atu sia i lunga i papa maa i le maunga horepa ma tuina i fo le atua i Amose. A o le sapati na whaatuina e le atua le vai e tena ina ua uma le fofuana. Na ala una mai le atua le upu lea whailonga. Whai mai le upu le atua. Na o abatu fo ia i la tōu o sapati. E whai ma whailonga i a te au. O ai au lea le atua. Mai, ma i la tōu po i tātou. Ai sea. I a la tōu loa ai. O au o Yehova le papa ia ina ia i la tōu. E lua whailonga te tele. Te mana o se e silisila ia i tai au nei. O le whailonga, e iai le whailonga a satani. E iai fo i le whailonga le atua. O le whailonga la satani, o le urua i aso. Po o le aso le tau o le aso sa. Aso mua, o le vai aso. Lea ua tausia e le narolangi atoa. Ina ua li ua Constantina. Le empera o Roma whapaupau. Tolu lua tasi na ia liua ai. Ai o le tolu lua tolu. Na whato a mawhai ai
ona whaofi mai e Constantina I to tonu o le ekalesia kerisiano le tausinga o le urua yaso na ia whaonga ina I le pule a Roma pope ina ia mawhai ona ia whao mai e tausia ia le sapati le pe ona ta ua I nei I le fionga le atua whai mai le sisile foi tātou le mā po le whailonga o le asusa o le tautinonga le pope Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Na tautino lava ele pope o lau whailonga po le whailonga o lau pule o le urua yaso o ia na ia suia ia le tausinga o le sapati aso fitu o le atua I le urua yaso po le aso sa le mafuai o na ala langa tangata uma matausi tangata le aso buo le vayaso le waina lea a Papelonia le ne fai mai ai ia le angelu e lona tolu I le tuso whalinga sufa fai mai ai se ifo I le manufe ai malona whaatangata matalia le whailonga I lona lima po lona muauru e inu lawa ia I le waina o le tosa o le atua o le alilingi na atu e le suia le ipo lona tosa o le whailonga a Satan o lona asusa na tapua iai ia pa ala le atua o le la le nufa pau o le atua e o I le atua ai ifo lava I tupua le na lai una toa sa le atua fai mai lor fa matalanga o lau pule lea po le whailonga o lau pule o le aso sa po le aso mua o le vai aso na ia suia le wha mamaluina ma le tausinga o le sapati I le aso mua o le vai aso mafuanga lea o le whailonga ale pope o lona aso sa whailonga le atua o lona sapati po le aso fitu o le vai aso sisile foi tātou le upu a le fionga le atua ia outou whapa ia ina fo I o sapati e whai ma whailonga I lea le wā o au ma outou rona winga e iloa mo fie tangata o le atua a whai e te usita ia ma e tausia le sapati a se fitu o le atua o rona winga ua e whapea atu whaafitai le atua ina ua e whapa ia ina aisea e le mawhai e se tangata so I fua o na whapa ia ina le se tangata na o le atua le anga o ia o le atua pa ia o tau whapa ia ina o sapati si sila whai tātou le isi vaenga o le pule lea Satani lea na Yesui ai le aso mua e whai maso tapua i e tangata a ua soli pala ia le sapati a se fitu o le atua vaenga mua o tangata tapua tangata le lalolangi atoa e o tangata tapua I le whailonga le manufeai le ale whailonga le manufeai o lona aso sa tapua I le pope manufeai o ai le manufeai o le pope o ai le tarako o Satani na o mai e Satani le pope ia le aso sa o le whailonga o lana pule ma usta ia le pope ma whaonga ina le pope le pule le manufeai a tarako po Satani ma fuanga na lewa o le mea lea ua tupu I le tātou lalolani e usitai I le aso sa ai te le maua I to tono le tuspaia le tausiga o le asa ai sea e guguri tuspaia la o le whapaupau na umai e Satani to tono le lotu kerisiano si le foi tātou le tusi lea o Tanielu e fitu lufulima na te whai upu I le sili ese o ai le whasino iai o le pope e whai upu I le sili ese lua na te whaumatia le au paia le sili ese ma natu e whaliliu I tausanga ma tū la fono
mai tau mai a tau sanga o le taimi na tau tala i le taimi le ale taimi o suia i le pule lea ua amata i le sefululua i le po i le aso a o le tau o le atua i lana tuspaia o le afiafi i le tasi afiafi a o lea ufatoa amata i le sefululua i le po o aina suia le pule lea o a tulafono na suia i le pule lea o le tulafono e fa ua faalea o ngaina le tulafono e fa po le sapati o le atua mafuanga na te filifilia o e sa mo i lau whaafonga mai ai mai se le kalesia wao o ai te fia usitai ai te fia usitai i le pule o lopo pope o lo naso sa pe te fia usitai i le pule a le atua na ia umaia tulafono e se fulu o le ato fitu o le sapati ia Yehova lo tua tulafono e fa wane ua soli pala i le lalolanga a o le pule lea na ia suia ia le ngata o le tulafono suia le taimi e fai upu i le silisili ese o le ale fai upu i le silisili ese fai mai o ia o le atua e mawhai e lau pule o na o whaamangaloina na sanga sa moa ma lau whaafonga e le ai se tangata i le lalolangi e mawhai ma whaamangaloina au wanga sanga ma wanga sala le anga o le upu le tuspa ia le normal mata upo e ono aorona fai upo e lufu tonu fai mai ua anga sala tangata umana ma ua leo o ai le mi inga mai le atua ma fuanga ngai le mawhai is tangata ola wana o le atua e toa tasi e wha mangalo anga sala wha fonga i le wha linga le tonu fai upo e wha ua lato wifo fo i ile tarako o aile satani o le na tu ina atu le pule i le manufe ai Roma pope na o mai e satani a po le tarako le tausinga o le asosa wa ia whaonga ia le pule a le lotu Roma pope e au mai ai ma lau mai ai ana mea whapaupau ina ia fasiotia ai le whanau a le atua filifilia fai mai ua tu ina atu le pule i le manufe ai ua lato wifo ma fuanga lea ua ifo ai le lalolangi le manufe ai ua ifo i lona asusa ua whape atu ai se tusa ma le manufe ai o ai se na te mawhaia o na tau maia ma fuanga na o le fe au po le mau o le tae au le nei e toi whaamanatu mai e le atua ia i tātou na o avatu ia te autou o sapati e whai ma whailonga e tolu mea e loa ai le whailonga po se whamau whailonga mua e te iloa e le suafa lua o lona tūlanga tolu o lana puleanga e te fiu e su e to tonu o le tūlafono e se fulu a le atua e te le maua se i vanga nā le tūlafono e wha le atua e te maua i mea i e tonu o le suafa o le atua o Yehova ia e manatua le asapati te whapayaina waso e ono e te ngalua e mawhaia ia unga luenga umalama a o le asofitu o le sapati ia Yehova lou atua o le ale tūlanga o le atua o le na ia foafoa le kuieta o ia na ia foafoa mea uma o le ala na puleanga e pule le atua i le langi ma le lalolangi ma laloifo o le nei lalolangi ma fuanga na e te manino ai o le asofitu o le whaamau whailonga le atua soifua pasolo whaafonga vaenga e lua o le whailonga le atua le sapati o le o tau whaafonga le vaenga mua tau matamata i le whailonga le manufe ai po le whailonga rono pope o lona asusa a o lewa e whaafonga nei Famali Ezekiel wenu sepuluh, fai apa 10 lua. O te na o watu o sapati ya te na o watu foi ya te la to o sapati. 10 lua sapati o tausanga e fai ma fai longa sai fai ma fai longa ya te a le bao oe ma le atua ma tatou ai sea
tātou te iloa ai o Yehova le na whapaiaina i tātou o le fesiri la whapaiaina whapewhea tātou sisila koe tātou sisila le soto e tōu tasi whamele e soto e tōu tasi sfutou ia e whai atu le whanaunga Israel ia whape atu i ai tōu te tausia lava i o sapati aua o le whailonga lea ia te au mautou whailonga ia te au mautou e o ia o tōu tōpu langa amuri lona winga o le sapati e le ngata e le uma a o le sapati e whai pea mai lava i e tena se o atu i e tena fau ina ia i loa o au nei o Yehova o le whapa i ina o tōu lona winga la o le tapati e i loa i e le atua tātou te i loa le na i whapa i ina tātou a e tausia o na i loa masila fia le atua e te i loa ia o ia na i whapa i ina o e maa whapa i ina whaafoka hoi tātou le fisiri whapewhea o na whapa i ina ia i tātou e le atua o le pelu e sfutolu sfulua o lea na tinga ai Yesu i tua o le whaitotoa o le ai ina ia whapa ia ina ai e ia o le nuu e i lona lava toto lona wina teisi whaupua whawhai o fia na ua watu ia te outou o sapate e whai ma whailonga ia te au ma outou tou te iloa ai o a o Yehova le whapaiaina o tō rona winga a e tausia le sapati o le atua po le whamau whailonga le atua ua e taliaina o Yesu malona toto le na masaa mai kale maruio e whapaiaina ai tātou e whapaiaina ai oe ai a whai e te le tausia le sapati po le whailonga le atua o rona winga foi ua e whape atu Yesu o te le taliaina o lo toto na whapaiaina ia silisila foi la utou le o kaonga o lo le taliaina o le sapati o le atua le whamau whailonga le atua o le toto Yesu le na whapaiaina ai o e ma a whai e te talia lo na sapati a sofitu ua e whape atu Yesu wa o talia lo toto na sa saa mai kale varuio ia whapa ia inai lo tangata ai a whai ele ai whaafonga le tusio e pelu sfolu lufu iwa pe ni a wha o tou i le sili o le mamafa o le tau e tau ta tau inai le wa soli le alo o le atua ma ua tau le pa ia ina e ia le toto o le whengaina na whapa ia inai o ia ma ua upuleanga i le anganga o le alofa tu noa lona wina a whai e te le taliaina le sapati o le atua wa e le taliaina foi le toto le o Yesu na whapa ia inai oe whapa ia inai ia wa e whape atu Yesu le ai o te le fie taliaina lo toto ai sea ua lava la ulotu o te ola ai e le ai seisi e tu whamaunga i lumo le atua e le ai fo seisi e mawhai o na whaoraina ni a tātou tapua inga ma tātou lotu e na o Yesu e tō tasi au noa mai ia e le ai so tātou whaboe moe i le ola e whababau whai mai le vai ngai wha o le whea o le sapati o le whailonga e i loa ai o Yehova lo tātou atua e lua mea tāua e le ngata o le sapati e lo ai o Yesu na whapaiaina i tātou i lona mali o le sapati foi e i lo ai o Yehova o lo tātou atua a whai te le tausia le sapati o lona wina o e whape atu Yehova le atua e le o oe o so o tua lona winga e ese le atua e te atua ai a o le sapati a sofitu o le whailonga whai mai le upua Yesu na o a watu o sapati
sapati e fai mawhailonga ia te au ma outou ia iloa ai outou o a ulama o Yehova lo outou atua rona winga po le alo alanga ia Yesu ai a fai e te le tausia le whanau whailonga le atua soifua ele ai so wha moe ele ai so wha moe iai ona tāua lea ona tātou whaafonga i le upu le atua e pei ona tātou whaalongo iai whamai le eskielu na e lusfuru whai upo e lusfuru tisila fo tātou ia outou whaapa ia ina o usapati e whai ia ma whailonga ia te au ma outou ea ia iloa ai e outou o a ulanga o Yehova lo outou atua o lona winga e te fia atua i le atua a whai o le atua lea na fōfō mea uma e te fia a vea mau atua a whai e te ioi ua ta tau fo ona e tausia le sapati o le atua o lana whaamau whailonga i le vā o ia ma ona tangata i le vā o le tangata ma le atua sapati o ngā tutoru le mu o le whaamau whailonga le atua i le vā o ia ma ona tangata po le vā o le tangata ma lona atua whai mai ia le eskeru whai mai le upo le fionga le atua ia outou whapa ia ina fo i o usapati e whai fo ia ma whailonga ia te au ma outou ia iloa ai e outou o a ulava o Yehova lo outou atua rona winga a e tausia le whailonga le atua po o lona sapati o lona winga wa e whape atu le atua o e lava o lo matou atua o e lava lo matou tupu o e lava lo matou tama e whaavabalu ai a whai tātou te le tausia le na whailonga lea wa e whape atu le atua e le o e o so matou atua rona winga e ese le atua lea tātou te atua iai e le tioa fitalai Yesu a ile tusi o Luka e ono fasku ono se ale me ta ua ia o outou le ali ai tou te le whaia mea o te whaia tuai ia te outou ua fiu Yesu i tangata lotu e ana langa le ali ai ese ala tau me whai ai ese le aso e tausi ai tu le aso fitu o le sapati ia i ova le atua o le whailonga e iloa le whanau whamaoni a le atua lea fia i le lei tae au ia e ui lava pere o whai atu masani lau whafonga ai ai o na maenga tāua o le sapati o le whailonga a le atua sapati o le whailonga a le atua i le wā o le atua maona tangata e iloa i le atua tau te iloa o Yehova le papa ia ina ia outou mai tātou e ala i lona toto na malingi ka le vāwio ina ia e ai ma o ia i le langi ma le ola e whakavau pe mai le mau outu o le nei tai au e skelu na o wawatu fo ia i lātou o usapati e whai ma whainonga ia te au ma i lātou ia lātou iloa ai o au o Yehova le whapa ia ina i lātou o le sapati e le o se asu bomua o le asu fitu o le sapati lea ia Yehova loa tua au e te whai aise ngā luenga e tasi a whai bova vau e le atua ma whaasa e le atua aua tātou te tau ma whai e suia le upo le atua ai le lei o na tātou sta ia le finangalo le atua ina ia e iai ma o iai i le langi ma le ola e whaavau ia te whaamanuia mai le atua i le lei tae au e no whai atu le au fia a e fia malamalama atili i le sapati a e fia malamalama atili le whailonga ka le atua ma le whailonga le manufeai sa ili alu e sue pe whaamata e moni mea ia e te whaafonga mai ai ina ia e loa
le whaamaoni o le upo o le atua ma le alofa o le atua wa ia o mai ai le whiau mo oe ma i taimi whaai ulama a o le io o na tapunia le alofa tunoa o le atua mai le lautu mau autu na wawatu o sapati ia te ila to e fai ma fai longa ia te au ma ila to ia lato i loa o au lava o Yehova le whapa ia ina lato ia le whamanuia le atua ele nei tu la taiao fai le tato tatalo whaftai e sui lo whatasi mai whaftai lau upu no mātou whalongo ai e ui lava ina mātou te langona e le whaingofio no mātou talia ai o le upu le alofa ia e au na mātou tautino ia au ne iai se whalongolongo mai se toto e tie o mātou ina ua mātou le tau ma whailoro finanganga whamanuia mai le nei tae au whamanuia se o mātou watunu mai se fo ila ue kalesia le whaafonga mai ia mi ia oelo mātou watua i le nei aso i fuafuanga la awhenga iai ia i watu lou lava vi nei mātou umai whaavavau. Amen.